Khotsomana ba kgoshi khotsomana ba lehlamela lanto ya moya khotsomana ba bushanke le godimo bana ba kgoshi ke tla mosong ona mo go lona ke re ke tlise dikgothatso ga nna le tseba gore yawa dikgothatso tsona ke a di rata bjale bana ba kgoši taba kgolo e ntlišitše mo ka nako ena ke gore ke go fetaba ka go ikamogela semoyeng bana ba kgoši nako e nngwe re fokola moyeng ka go hloka botlhale ba legodimo re batlatsa semoya ebile re batlatsa lefatshe pelo e mafisa e sa itse gore e ka kgetha eng e le o tlhoka fela lesego la go ikamogela semoyeng bana ba kgoši re tla iša ke lefatshe ka re ga ke re ne le a standpoint ya go ikemela gore rena re emetseng mo bophelong bjale modimo a ganya a letele bana ba kgoši bila lefe botlhale ba re le tsebe go ikamogela semoyeng ngwana kgoši go le ngwana moya go le ngwana le godimo bophelo ga nke bo nna bonolo go tshwana le ba ba phelang selefase monate a lefase o isa lebitleng tsa legodimo di tla o isa legodimo ga e ba o dumela ka rapelo ga mona ngwana kgoši gore e le go ya kolobetsong wa re morena ke ineile mo go wena ke batlo ba ngwana wa gago ke batlo go shala morago ebile ke shale dithuto tsa go tsa legodimo ngwana kgoši if o ikanne wa re ya wa ke lokolotse pelo ke batla ba mokapelo wa gago morena ya wa a ebe gore ga se ke go fetoge selo ngwana kgoši wena sala morena morago mara o itse gore tsela a bodumedi ga se tsele bonolo ke mo lefatshe le tlo go lekang ke mo manaba ga o tlo go lekang ga o bitsa lebitso la morena ke gona mo ba tlo go leka bjale ngwana kgoši e rege diteko tsa lefatshe di tla di go kreye wena o tiile tumelo ngwana kgoši re go feta ba kere ka nako e kere ke tswaletseng jana ba bantsi ba gelogile ba bantsi ba boetse lefatsheng ka ntlha gore tumelo wa bona ne senkiti tumelo wa bona ne senkiti ba bone bogolo ba modimo empa ne sibi ba be le tshepo bjana ngwana kgoši nna ke tla mo go wena ke re wena o se fele pelo ebile o se fokole moyeng modimo wa ganya sa beile letsogo bjale bana kgoši he ke bolela ka taba go ikamogela semoyeng ke bua ka taba o kgetha modimo over dilo tsa lefase bana ba kgoši go na le nako ngwe re tsena ka ra ditlaišego re file polelo gore bona kgaogana le strata kgaogana le setšhomi kgaogana le dio tse di se tsamaiseng le sedumedi sa gago jaaka modimo wa itse gore wena o motho wa moya o kgethile o le motho wa moya wena wa tlaiša fela ko o felela pelo le o lakalla dio tsa lefase wa wela ka gara serai ebile bophelo ba gago ba tlaela ka gara tlaišego ngwana kgoši go na le ba bantši ba ba paketsweng mabaka gore bona ngwana kereke fokotsa lebotlolo oro kgaogana le eng kgaogana le eng mme ka ditakatso tsa gago wa lebana le morena wa re morena nna ke kgetha se sengwe seng ke kgethe wena bjale go tsena ka ra ditlaišego go boela go morena gape wa re morena ke kgopela tshwarelo bjale bana ba kgoši e re ke go fe sebaka se ke go feta ba kere ngwana kgoši ge o ikamogetse mo semoyeng le ge di-temptation tsa lefase di tla di kry-a wena o tiile tumelong le ge di-temptation tsa lefase di tla di kry-a wena o agetse mosako tumelo wa gago e re ge di kokota mo nyakong wa gago wena o re ya wa
na ke dumetse mo go morena nka se ka fetoga bana ba kgoshi re tsena ka ra ditlaishego ka o tlhoka kitso ya legodimo bana ba kgoshi re tsena ka ra ditlaishego ka o tlhoka kitso ya legodimo ka ga re rata gore re tsamaye ka lefatshe lena ka ra kitso a borena bana ba kgoshi a re ba le mangwalo re tsebe gore modimo o bereka jwang gona dio tse dintsi tse le gore ding ka mogara bophelo bo rena re tsene ka mara ditlaishego ka o tlhoka kitso ya le kitso e balwa mo mangwalong bana ba kgoshi ga e ba no sa itse kitso e batla mo mangwalong modimo a ganya re ga ke berekele mo mmeleng o gotlegeding modimo a ganya gore ga ke kopantshiwe le tsa difase modimo a ganya gore e awa ke modimo o jealous ga ke batoro rapele modimo e except nna ke modimo a ganya setsa bolela bjale wena ngwana kgoshi e bo decide gore no ya wa e ke ngwana modimo e bile ke nyaka khukhu na go dieng ngwana kgoshi metsile oila di kopana sikirele bophelo bothata sikirele bophelo wa gago bothata ka itokela ka ra mathata ngwana kgoshi he ba o beile tumelo ga go morena wa re Kriste ke tshepetse mo go wena le tlhomela la ntlo e mo ya kgoshi ya go lokang kgethetseng bophelo ikane ka bophelo ba gore o tla inela mo go yona mme ibile o tla ira se se tshwanetseng gore o tsamaisane le tumelo ga ngwana kgoshi ditlaishego tse re kopanang le tsona go tlhoka kitso go tlhoka botlhale ba legodimo yela ngwana kereke ke re wena ikamogela go le ngwana moya ikamogela gore o ngwana moya e bile bophelo ba go bo ka se tshwanele ba batho ba bang ka ntla gore bona ga ba bushi ke moya wena o busha ke moya ngwana kereke wena o busha ke legodimo wena ga o ipushi ba ka no tla ba re a re phathini ba ka no tla ba re ga o tsubinyana ba ka no tla ba re ga o nwenyana ba ka no tla ba go botsa gore wa bora ka ntla re wena ga o tsamaye di-party ba ka no tla ba go botsa mantswe a botlhoko mara ngwana gesho o sekebe wa temptega wa tsa beshaga wa e beya fase mme wena o inela mo go tsa lefatshe ngwana kgoshi modimo go ntshitse ka modio tsa lefatshe a tsebe gore wena go kgethetse bophelo bjale ngwana kgoshi e re ga o dumetse o dumela ka pelo yotlhe o ikamogele gore o be le kagiso ka raga moya wa gago o se lebelele o lebeletse ba bang ka mokgwa ba phelang ka gona o tsebe gore wena path ya gago modimo go kgethetseng yona re tla phela ka mokgong bara o tsebe go tša go loka o go lebeletse ebile o na le wena ebile o tseba tso di batlang ka pelo ya gago ebile o tsela mo bophelo ba gago o tshwanetse o nyewa gona yala ngwana kgoshi kere ka nako ya ditlaishego ka nako ya di-temptation di tla tse di tlang di tlo thiba dimpho tsa ga a po tseba Satan o bereka ka mokgomtleng ga tseba gore wena modimo go file ga tseba gore wena modimo o na le morero ka wena o tla o go fa dio tsa itse re di tla go thibella gore o be ka tlasa taolo ya modimo bjale go le motho le gore o motho wa semoya right temptation e golo gore o tsena ka moara dinotagi temptation e golo gore awa o ikelele skete temptation e golo gore o feletse o kgaogane le modimo ka ntlha rola ka la tsa lefatshe lena bja ka modimo ga tsene ka mogaramo ya ga batla go dirisa ngwana kgoshi Satan ntho ya motho mo tlo go lekang ka yona ke ntho a tseba gore wa e rata ka yona ke ntho a tseba gore wa e rata a ngutla ngwana kgoshi bjale modimo ro a tla mo rena modimo o re gore o mpontshe gore o na le lerato monna mpontshe ka ga o ka sacrifice ditakatso tsa gago tsa mmele ya gago le tsa monagana le tso di batlang wa kgetha nna over dio tseo ka moka tsona nna ke tle ke le modimo ke go bontshe bogolo baka bana ba kgoshi thapelo ke selo se segolo a gore re ge re khunama he rapele modimo a re fe botlhale ba gore re kgone go kgetha ka ra ditšhaba tse ka ra di diragang ka ra lefatshe lena re tsoge mosomollo mo re kgethe modimo gape apa go ba e Christian go boima bana o tshwentse o tsoge moshomollo mong o kgethe modimo gape o mo kgethe gore Kriste le ka jeko le gono ke a o kgetha or Kriste le ka jeko e ke tsoga bjana ke a o leboga gore ga se ke sepele boshigo ntse ke robetse or modimo e ke a o rata ebile ke inetse mo go wena ebile ke tla tsamaya ka taolo wa gago o inele mo go modimo o tseba gore o dumetse ka nnete ngwana kgoši a nkutla ngwana kereke yena ngwana kgoši e re ke bolele lona ke re ka tlasa tse di ralang ka ra lefatshe lena wena lokolla pele ya gago o boela go morena ga e ba no timetse ngwana kgoši ga e ba tumela gago ne e tshikinyegile ga e ba ditakatso tsa lefatshe lene di go tsere ga e ba wena ne se o lebetse thapelo ga e ba le lena kgoši wena ne se tsa o wele moya ka ga o bona tsa go di sa loke ngwana kgoši gopola mo sele modimo wa go atla gona gopola mo sele modimo wa go ba letsogo
gopola mo sele modimo wa go sireletsa gona gopola tse modimo sela go fa tsona gopola re modimo re mo rapelang ke ena modimo go no bua le mangelo ka ra parliament le godimo mangelo a tshwereng dimpho tsa go ka mka ona ngwana khoshi e re go rapela o bitse mangelo a geno o bitse le modimo re batla ba kopanele morero mogolo ka bophelo ba gago o tsebo re khoshi go lo ka tlhomelela ntlo ya mo ya modimo thaba sione o lebeletse le mo yang ka bophelo ya le ngwana khoshi o batla fela gore wena re ke dumetse or ke dumetse morena ke dumetse mo go wena ke inetse mo go wena ka pelo le moya ebile ke re laola pelo ka Kriste bana ba khoshi tumelo ke se segolo se se tla tlhoka rena le wena re inela ka pelo le moya ngutwa ngwana khoshi ngwana kereke o tsebore sera se tla go bolaka so se ratang ga ba o rata madila o tsebore sera se tla go bolaka madila ga ba o ithatela bomme o tsebore sera se tla go bolaka bomme ga ba o ithatela bontate o tsebore sera se tla go bolaka o tsebore motho mollo mo satane mo leka ka ntwa tsebore wa irata o tla palela ke go ikgatholosa bjana modimo o re go bontsha gore o rata nna o feta ditsa lefase le kgethanna le satsa lefase o kgethenna bana ba khoshi lo ena nako ya kolobetsong o ile wa iputsa re ana ke tla kgona tlogela motsoko ana ke tla kgona tlogela go goga ana ke tla kgona tlogela modimo a re kgethanna ngwana ka ke tla go bontshe bogolo ke tla go bontshe bophelo ba tlala le khutjo le bophelo ke tla go bontshe tswelo pele gore o tla e bona ke tla go bontsha re ke tla ba lona ka nako ya go le nyane ke tla go bontsha rena ke modimo ke a phela bjale bana ba khoshi a re nile go Kriste ka sebe se fela se sa bolela se re ke inetse go morena bana ba khoshi a re dumeleng ka mannete tumelo ya gago e tla go pholosa ngwana kereke se be le pelo tse pedi inele go morena o ka ska ba o mela dikgosi tse le tse pedi o ka so ba mele kgosi ya le godimo o mela kgosi ya lefase wena inele ka pelo le moya ngwana kgosi modimo tse ba tsodilela modimo tse ba mo tshwanetso ya ka bophelo yana ngwana kgosi dumela ka nnete o nele pelo wa gago go morena o monele monagana gore nna se moyeng sa gage a tla laole wena ngwana kgosi nna ka tseba gore awa gona o le ngwana kereke o le ngwana mmušo a le godimo taba tse di fitlha ka rapelo wa gago ke a tseba gore taba tse di fitlha ka ra monano le ka rapelo wa gago bjane ngwana kgoši nna ke re nna le wena a re sekologela bobedi a re boeleng go morena ga e ba no theetsedegile ngwana kgoši o tsereke lefase ka re kereke e tswaletse bjale ngwana kgoši boela le gane bjalo o ka no tsena ka kamoreng ya gago ngwana kereke wa khunama wa bitsa kgoši ba re letlhamela la ntlo ya moya modimo a thaba sion tegeniki e kgolwa semoya kganya le godimo ke o dietse phoso Kriste mara ke buša pelo wa ka ke e buša mo go wena modimo a kganyang kwa le botlhoko ke be ke theetsedegile mara bjale ke bušitše pelo ebile ke bušitše monagano ke kgopotse mo thuso a ka e tswang gona ke kgopotse wena mohlanka modimo ke kgopotse wena konyana senatla sa bophelo ke kgopotse wena letlhomelo la ntlo ya moya le selelang kgetha ka ra ditšhabatšhaba la re nna ke tla ke thapelong ke tla ke rapele ka mannete bjale bana ba kgoši a re boeleng go morena lane bjale ngwana kereke o ka no khunama wa kgopela bohlale go Kriste wa re kganya be ke timetse mara bjale ke boile gore modimo a kgona go bontšha mogao modimo a kgona go bontšha bogolo ba gae ngwana kgoši tumelo ke ntho e golo tumelo ke ntho e tla tshwanang gore re itshwarele ka yona gore re golele go morena re gole re sa goleletsa lefatshe lena nako ngwe re tlešha ke lefatshe lena ka ntlha gore re rata go phela selefase ga re batla go phela se le godimo bana ba kgoši go buša ke moya lefatshe le moya ga di kgone go tsamaisana o tsebe gore go mollo mong ka ra lefatshe lena o na le morero mo ka ra lefatshe lena bjale ngwana kgoši o morero wa modimo a go kgethetseng ona o tla gana o kopana le tsa lefatshe bjale ngwana kgoši go o inetse mo go morena inela ka pelo le moya bana ba kereke ke a tseba gore na le wena re badumedi re dumetse ka nnete ke a tseba gore ngwana kgoši ga e ba no theetsegile o tsereke tsa lefase o tla buša pele wa boela go morena mangwalo a bua a re seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you batla sefatlhego sa modimo
o batla bo modimo e bo phela se bodimo gore modimo a gone go fa se wena o le sellelang bana ba khoshi tshero wa ka tla fela mona ka maena mararo ka la tateng la morwa la moyo halelela amen.